Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me, please, if I take up too much of your time. You see, in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. Very soon I'm hoping that I can marry your daughter, make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. Give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess, make her my queen. She'll be the most beautiful girl I've ever seen. Can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father. These times of trouble, these times are good. They're always gonna be. They rise and they fall. We take them on the way that we should. Together, you and me, forsaking them all. Deep in the night, by the light of day, it always looks the same. True love always does. And here by your side, we're a million miles away. Nothing's ever gonna change the way I feel. The way it is the way that it was. When I said I do, I meant that I wish. Till the end of time, faithful and devoted to you. That's what I had in mind when I said I do.
Kore ke u whakatapu ia whioa se so ia noa whioa ngaka e mai whare taponi. Ta waki a hoiki. Ka e mai wha. O te mareti mere kiola. Ka te hekia te vita ului whina. Toa e whainga maari e koin ke u taritari whiwhia ki Motoro. Ai whamiri ko ia o te vitaka e mai whamiri o te mareti. Ka mai mahen o tau ihen he bongkongi. Tau iheni ke tau whakamooni i he tukupā te moe fuakau. A te vitaka e mai te mareti i he aho. Aho whakakolo ain ki ena mo ui. Tēnā kamata i e pēs o ou. O ena whanonga pirikimi ke api teu teu he tamai maki tautoro. Ko ia doa e whakamalo i ho mea mai. E nau kau whakatahe whakamooni. E sākara me tau e mari. A e pamana ke tari i o ki ai a te mareti mere ki o la. Kai mā te vita uru i whinau. Tau kore e lau maari o toa kau whakataha mo ki tau tōru. I he o wau mahu inga o e aho. I he wafa e tamai pe mo e halo pe mo lau maari maari ni. Tau ange ke a whio e te motolo a iki. Ki mua ke tau kau whakataha i kātoa ngā ko e ni. Kai mai wholofola maani o nia e o toa. Sākala me tako ia o e mari. Tau mua whakalono o si be. Te teu e tau mo ui ke tau tau ke whanongoa e wholofola pe a kau he kātoa ngā ko e ni. Tau sivi e tau mo ui hangahi toonga mo ui na tau he mamao i me whinangalo e o tua. Kai whakawhetai be tau ke i tau hupi e ke hau tua koe tamaina ne palo mes. Te tau hiki tau tolu he ngata ano e tau mo ui. I he lau maari e ko ia, tau hanga kia te ia kore. Ai ni whakamore more, i he lau maari o i whakatomala o moni.
vete, ki o tua mafi, mo to whokainga, ko hala pito i toko loto, mo mutu, mo ngawe, kai mafu ke tai whai e whatongia na to tonu ke whai, i o ko wanga hala, pe koe ko ngā ko, koe ko ngā ko, wha pei ngā ko, pe koe e ko kore ka sangata maria, tā ko wai pe, mo kau ānelo, mo kau sangata whape, pe mo ki moto whokainga, ke mo whiau ke i kua tā o tua. Pe tawangi toa mai ke tau tōla lo wha e o tō mafi, o ni whamuri more ia e tau ngāhi anga hala, ka ta taka ki tau tōru ke mo ui i tā ngata. Amen. Ke tau lotu. E tamai e ko ke whakatu ai ha'i o nofo mari, ko ha misteri tōku tapu, ko ha whailonga o i ofa Kristo ki ono siasi. O ngonanga e mau kore, pea mo e mau lotu, ma te mareti mere kiol, kai mā te vita urui whina. Tōnga i he na whalala ki a whion, te mo e na whi whalala aki. O whaia ia e na tuku pā, o e na whi ofa aki i he ahon. Whatawange, koe kotoa, o e ngahi aho o e na mo'ui, te na whakamooni e be, ki he mooni o e ofa ko ia. Koe o tua i be ia, tai ngata, pea tai ngata. Amen. Ia ki rau, ka whanau ke whorofora, o kire te vita, kai mā te mai. Koe wholofola, o to oia me tohi senesi. Pea wholofola e o tua, o kui kai lelei ki he tangata e tokota. Kau ngau i maana hato konu ke ao muia. Pea ngau i e o tua me i kere kere, a whangamanu ko toa pe o e whonua. Pea moe manupuna kehe o e langi. O ne omi ki he tangata, ke wakai, te koe haha hingoa, tene aikia. Pea ilonga ha hingoa, ne ai he tangata, ki e mea mo ui takta, pohono hingoa le vai. Le whakahingoa e he tangata, a ngahi whakahinga manu lalata, mo e manu puna o e langi, mo e ngahi whakahinga manu kaiwao. Ka ki he tangata, na i kai tene ilo, hato konu ke ao moia. Pea whakato e o tua he tangata, ha mohe maa. O ne mohe. Pea na ane unuhi, hano hui waka e taha. O ne whetongi kakano ke maa hopo. Pea koe hui waka, na ane toho me he tangata, na e whaua ki ia e he otua hawhi whina. O ne omi ia ki he tangata. Pea pehe e he tangata. Koe whai koe ni, koe hui me hoto hui, moe kakano me hoto kakano. E whakahingoa eni, koe whewhine. Koe uhi, na e to'o ia me he tangata. Ko ia e tukuange e he tangata, e ne tamai, o ene whae, kai pi ki tai, ki hono waifi, pea tēnā hoko, o e kakano pētana. Ko e wholofola tōnu ia, ai eiki. Whawhetai ki o tua.
Sa me whetale aki, sa me uowa, koe me motala. Koe eiki a hoku tauhi, pe oku ikai te masiva hamea. Koe eiki a hoku tauhi, pe ikai te masiva hamea. Koe eiki a tauhi sipi lele. Oku ne tauhi au, pe oku ikai te masiva hamea. Koe ngowe ana lanu mata, mo lau ma ui ui, oku ne whakanonga ai au. Oku ne tataki au ki he ngāhi vai, oku tawhe tawhe māli e, ke mālo lo ai, hoku la māli e. Oku ne ave au he hala oi mo oni, pe oku ne mo oni ki hono hua wha. Koe eiki a hau tauhi, pe oku ikai te umasiva hamea. Pea ka pau te a Eva, he te le ai malu malu oi mate, he ikai te manawahe ki hakohi. He oku ke iai moa. Ko ho wa akau, mo ho toko toko, kua ke whakanonga a ki au. Koe eiki a hotauhi, pe o ikai te masiva hamea. Kua ke toka teo hakatoanga ma aku, kai mamata pe hoku ngahi whini. Ko hoku ulu, kua ke pani aki halonu, pe a whonu mahua hua e kuipu. Koe eiki a hautauhi, pe o ikai te masiva hamea. Koe mo oni, ko hoanga lelei mo ho ofa, e mui mui i a te au. I he kotoa e ngahi aho e kumo ui. Pea koe whale tonu ai eiki, o hoku nofo anga, o lawi kuonga o taenata. Koe eiki a hautauhi, pe o ikai te masiva hamea. Koe wholofola, o to'o ia me he tohi a paula ki e kakai kolinto. Pea koeni, whawhetai ki he otua, ne ongo na mou nofo mua, koe kauta mai o eiki a ngahara. Ka nā mou tarangofua, fie tarangofua ki e whahinga konaki, na e tuku ki mou tō ki ai. Pea ia whatau ataina ki mou tolu me i angahara, na e whakapōpula ki mou tolu ki a maa o mioni. Ko e si e kulea whakaitangata pe ia. Ko mea i he vai vai ho mou kakano, ko hono uhinga, hange na mou atu ko mou ngahi pupu, ki a na uli, mou malaki lao, ko e kauta mai o eiki, ke ngā aue ki he malaki lao pe he. Ke mou atu eni, ko mou kauta mai o eiki, ke ngā aue ki he whakahau hawa. Seuke, rorotonga na mou nofo, ko kauta mai o eiki, a ngahara, na mou tawataina me ia mao ni ori. Ko e whorofora tonu ia ai eiki. Whakita ki o tua. Oea ki o runga. Tonga teo e ngongo lele. Aleluia, aleluia. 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 Awe ia whiru mau a eiki. Koe koe me wawalele i tōpū nāpū, i ana toi maake. Maake ka ono hongo fulu o e wahi. Kana hanga he otua i he kamataanga. O e whakatupu o ngau ki e tangata bea mo e whewhine. O ono hinga ia ko pāwai ke tuangi e ha tangata i ni tamai bea mo i ni whae. Ka e nofo taha i hono waifi. O pohoko e huse pāni ti mo e waifi o taha. O
wikai ke na ke iua, ka koe ka kano pe taha. Te koe mea, ko whakatahai ehe o tua, ke oua na whakamāwae e hata. But from the beginning of creation, God made them male and female. For this reason, a man shall leave his father and mother and join to his wife, and the two shall become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no one separate. St. Joseph Catholic Church, 763, Canterbury Road, Belmore, New South Wales to 192. Administrative process, Justice of Parramatta, lack of canonical form, decree of freedom to marry. The requisite investigation having been made in accordance with the instructions of the Sacred Convocation of the Sacraments issued on 15 August 1936, and the decree absolute of civil divorce having been seen and recognized, it is thereby declared that the vitam ului finam is not bound by his marriage to Josephine Hetty Luku, provided the prerequisites laid down by the Episcopal Conference has been met, Canon 1067, and the freedom of the vitam ului finam from all other impediments has been established in accordance with Canon 1066. He is now free to contract marriage in the Catholic Church. Given at Parramatta, New South Wales, on the 17th October 2023. Dedicated by the Ordinary and Notary Archdiocese of Parramatta. Ohingai, Topikoini, Ohinai, and Athenos Maria. Ate Vita, Favetade, and Fire Maria Sisi, the Fire now. I think for the Vita, very lucky of the Vita. Staba Kai, was Viaje, the Kai Lava, Kavia Nato, Salado, Fire now, was from a loud Sisi, but now, but common one.
na whianga ngai mo ngai te au. Lava pia na ilo hai ko ngai na to i maka pe na ai o ho kwa te. Ko te pa ma lo te vita na ma te ma lo pina mo ko la ki. Pe a ko kui be ko fai na ma ni ko no pe ma ko te vita. Pe a mo lo to ma i ho mo tui i po ia mo family. E kai te nga o ia mo. Pe a tau i te ni ke fa mo ni te i o ko ia. Pe wei ko i o ia la la o pe. Pe la o mahi pe la ka ka we na i o fai ki a o ni ke na ka a o ke na o. Ano ma ko inga e tau i. Ano na kai ki whakakau ki ai. Whakakau ke mahawina koe ko o pe a mai ki a o ni. Ke tau whakamoon e i o ko ia te wita. Pe a mo te mahi e a o. Me hono ua ko e whakamalo wahi a to o whānei. Whamalo lai no te te re tau i tau whoro. Tau whanau ia. O manawa si na ko mea mai la ine me nusi la ke maha mo o i tato la se e a o la o whoro la. Kai whakatau posi pe mai tau sāte. Ka tahi me whakati whia ia. La o ke tau tokanga maki. Ke koe ngahi o wau ko tau pe ai si ko mau ke whakapake ia me whorofo. E kai ke malama i ke mahu inga maari e tau ngahi sākala me tālo, e tau ngahi lotu, e ngahi o wau e sisi, ko pau pe ke whakapake i ke whorofo. E nea mo whakala i ngahi sasire, ko ki tau koro ko sasa tau whorofo ika. Ko e katolika, ko pau pe ke whakapake e ngā mena kotoa pe i ke whorofo la mo ia e o te koe wata whakamaro. Ia koe te wita, uru i whinau kai maa te mareti mereti o, o malalai atu mo ka, ke koma mahu inga ta, kai kamata a, kai whawhamiri whao, o mo tāri io ki ai te tau whakamooni ki ai e a oni. Wholofola nai whiri pe ia, te wita pe o mereti o, lau tuku peke na whiri, kau tuku whainga tā ia, na whakau tu hāpai, me te unga mo ki nā. Ka kono ke whakau e whekau ako to koe taha. O maa i e tau whanau o koe ki te wholofola. Na hana he iki o ngāpi e tangata me he kereke. Pe tau te whanau pe ki ai, ne oange ke te pūre ki he mea mo hui ko tau pe ke monu manu e whonua o manu pūna. Pe a ke ha mea ki te uma. Ne tanga mai he tanga noa. Na ne toi ngāpi pe ai monu manu me kereke. Koe koma koutou kanga ki ai tala mai. Nā ne awhio i koe ia ha mea he nai mea koe nā ne ngāo i e whiunga me moe tangata. Nā kai ke ne ngāo he whiwhine me kere tala mai nā ne tō o ngai hui waka koe tangata. Te koe hui waka ofi pe ke mafu. E kono whare ai ha nā ne tō o kono mafu. O ngāo i a ki e whiwhi. E whakamanatu ki e whiwhine. Ko hoku mafu e koe umohu i e i a te tō. O whai e tōkanga ki ai, ko ki koe taha noa koe koe taha, o koe koe taha ia, o so ni koe tatu taha pe. O koe taha kai ke i mere fiola pe, pa te rita mena ke i mua pe. Ka koe taha noa koe taha i no whamari, o kuhi aia, ko hona mafu o taha taha. Hona mafu. Ai kono whare ai taha, una whio ngō moi mi hona mafu. O lama ke whakatokanga i te wita, te mareni. Koe konga pe ia o ina soke o ofi au pito au pito. Ka tala mai lena e wholofola ura ki ka mai o mongo i tala mai. Kono hingai ko pau ke tukua. Hake me me o mohi o pu. Ka o e whami. O mana o mai ko tau tala. Kono hingai ko e tukuangi ai e tangata. Koe te whine hona o whami. Te kuhi hona mafu. Hona mafu o tā kata. Te koe nā taha i hona mafu. I e na whakakau moe mea una roto ki ai. Ko hui ka pau he kai te pehe ai anga ko ia o e nā mohui. Te ani ki mafo te tāu te whāmiri o e tāu. Te hoko pe e mau na roko whāmiri. Ai te uraki mea mahu i ngā o ki nāu. Koe tau kou. Te ka
family ia i na mo ui vai le le ha ai ko taha i tau tolu ia o ko i na o na fai na ta i ai ko ta la ia ko fo la ko ta ko tau he ki ko i mafu ko i na ta ta ke lava ha i na o e na ta no na te ko mea ke koe e lava ha i na o e na ta no na mo ui na ta whanau ke hai o le rei wa ako ni ko mea koe ko whakataha e hai e otua ko otua o mea ngā ha i na ua i he ako ai koe nā ni he koe te mo fua kao a mana ke na whakahoko koe i he ako o koe koe i o pe ia ka wai nofo pe whakakau kau a te mita ko i o pe a aku ko i o pe a me pio ko i o e whamiri Pea hutui e tū ngā vai pē, koe ni hau bea ngai pēau tā e whanonga a ngā whai mo fua pē e ho la whahana whāre wangana i whako e tako. Tāpea ko taha pē koe e lawai huna whāre o tūma e ngai pēau tā e whanonga a ngā koe malawa kina whakato a ngā koe otua o i he ngā mo. Pea koe nō hui ngai e mai, koe sākara meta e mai, ko off tau tala no pe ki ofa o tau tala no ki tau tolu ki he otua. Pea ka otua ia te rina o te mare o ia le me puke ki mo. O ha he me pe ko ta o nai ko pa ko ki na ta na o ko i ka mo wa te ki mo wa ko no na se mo na o ka ho ni pa ta ko me mo family me ma he ni ko lo ko na ki ki na ko. Pa pe ya ki mo wa ke mo me mai tau hoko atu i e usakala meta o e mai. Si kai ngā whina, koe ni ko mō mea mai ki e whare tapuni, ka hui ke hanga he i ki o tua, whakatau tāpui o mō whia o whānaki, i ao e whāwhawhonga o i o tua, kai māwho ki ai hao whangai. Pea magatu ngai hana whamao ni o ni e Sesu Kristo, ai anga hao mō whia o whani, pea ni toi tuku mai whoki ha tāpua ki makehe ke te ki moua, koe uhi, ke mo malawa i hono fuesia, ai ngahi ka venga mamafa o i nofo mari. Pehe foki mo haa mo tauhi maani on, ki e whefua kawa aki o teu ke mo whai. Tō ngā i pe, i he papitaiso, ai nā mohoko ai koe whānau o whina ai otua. Pea koi ai, o tonu rewa ke mo taktaha whakahāmai, i he ao e otua, ai anga ho moloto taktaha i he ngahi me ani. E te vita ului whinau, te mareti mere kio. Koe mōni mo e tauatai na ia ho moloto, tae kounai ki moa e hataha, ke mo mea mai ki whai ho mo mari i he siasini. Koia ko moloto mōni ia. Koia ko moloto mōni ia. Pea mo loto mo ni ko a ke mo feo fofan mo fetau i rei ak i loto fe whakapasia ak o au ki ngata anga ho mo ui. Koia ko moloto mōni ia. Koia ko moloto mōni ia. Pea mo loto mo ni ke tuku mai ai whanau e whaki mai he eki ka te ki moa. Ke whai pāu hono hino i he lao ai o tua i he siasini. Koia ko moloto mōni ia. Koia ko moloto mōni ia. Ko toki mahina o lelei mai rewa, tā ko moloto mōni ia. Ke whai ai area pāu ho mo nofo mari i he ao e o tua pea mono siasifo. O whakawhi ki moua, piki o monima tō matau.
maari. O ke whaina tāma. Ke hefo. Ke mui le rei. Ke mamaha. Io. Te uwha. Uwha apa e pe koe. Ua. Ia no tofu a mawai ki tau. E mai. Ko au te maleti meleti o lau. Koe mo oni o loto ke umali mo koe te vita ui whinau. Pea ko te whakapapao i atu ai te whoki a hoku lakanga. Ko hana whakale kesi koe. Tatau ai pe tu tāmaki i whainga maalie. Pe he whoki ki he mo ilelei pe mamahaki. Io te o whae e pe koe. Mo whaapapa e pe koe. O au ki hana tau whakamawai ki taua e mate. Tau hoko e ni ha. O mai whakaofa pe e te keu. Ere o laki te whakaofa mahina mai pe mo mate i te uwhi e mai. Hoko atu he oa o ia o e mama. Tau tāpakina rewa ai ongo fo i mamani. Tau ai ke whatapui he iki. Ai ongo fo i mama ko e ni. Ai ko manaki ke mo whewha ki aki. Te koe whamoni pauia ki ho mo whea fo o whani. Te mo whewha kawa aki nā mo whai. Mau kone na huwha i a Sesu Christo ko alo ka ko mau e iki. Amen. E te mareti bere ki oro. Ki e tāki e whi mamai. E koe whampo oni i e kuofa. Te mo e tu fuakawa. E ruafa e tamai. Moe au, ura maari maari. E te vita ului whinau. Ke tani e whai mamani. Ke whakamo oni ia ki e kuofa. Pea kou whakawa i e wafa e tamai. Vai alo. Mo lo maari maari. Amen. Te mo mea mai o tutu ai te lango hono tolu. I a honi mo hangai o whakatahai e mo whamiri pia mo mohui. Tutu ai te lango hono tolu, te lango i roto. I a honi, ko whakawhanga i atu, ai sisika mai o whamiri, e kutalaki ki moua, ko mohoko, ko husipani ki mo waifi, ki e ngata anga ko mo moui. Kau ki pas mai o kai. O mea ke oroa, whai a tau rotu uwha.
Tawangi ke kafu ai be ke mawhana ai ofa ai otua i he ofa a David Ului Whinau kai mā Merikiola. O tau ilo o whawabau koe ofa ai eiki o ku whakaha mai he kakane husapani ki mai waifi lotonga a ena whanonga. Tawange whanonga i pe ai eiki ia te mareti kai mā te mita ia ke na maui ai pe ia maui koia ai otua. Tawange koe ofa a Kristo ki hono hoa ai siasi ke pehe ai ofa mo maa usia e te mareti ai ofa a hono hoa ko te rita e kie taringa e mau kore A whetara mai ke mā kore. hange koe ofa ai siasi ki a Kristo ke pehe ai ofa mo tauhi a te mareti i hono huse pāniti o te rita. E kie tariwa e mau koreni. A whetara mai ke mā kore. Tawange, ke rongo mo ui, mo mohta poaki, ai ngā himea kotoa o i māmani, i e ofa a Kristo. E ke, tai mai po, e mau kore. A whetara mai ke mā kore. Tawange, ko ngā hilea e whewhaki aki e he huse pāniti mo e waifu koe ni. E whaki ia me haroto whewhaaki ma waipe. E kie tariwa e mau koreni. A whetara mai ke mā kore. Hange koe hoko ai uiwesi, ko hatu puanga fia mau pe ki he nau tamai. Whakatawange ke na hoko mau pe, ko hatu puanga fia ki he ena mo ui. E kie tariwa e mau koe. A whetara mai ke mā kore. E ke oni pe mau ngā hilo tū, kalau ke mau whakarea ke se mō koe. Ko ia ka mai o keiki koe ni o te rita, ka mai kaunanga o te mareti. Mau wharala mau peki o tau whakaita mai. Ake tau lotu whakataha. Ai lotu koe na e apone tina mai ki tau tolu ki ai e seso. Ei, e lauka mai o kuie mai. E tāpua o wafa. E roko mai o kueanga. E whai o whina o ki mamai. O me kuia ki mai. O aki mai e ahon, o me kai wha. E whamore mau mai a ha. O me mau whamore a mau toro whai au mai e te mau toro. E aua na i tua mau toro e mau pina te whatawe. E whao e mau toro me tō. Ke tau whakahokore e wahi tāpua ki Makehe. Ui bewa natural blessing. Ke te vita kai wā. Te mare, i ka inga o whina. Tau whai korewa ki iki, i roto anga vai vai ko whakatau ki lau. Ko hige ne alofa tuku hifo ka ana tā buak. Kai māwho ki kalasia toko ni ki ene kaunangan. Te mare ti mere ki ola. Ai kone toki maari a Kristo. Tau angi ne whakataha i ki naua i he whiofo o whani. Tōnga sakramenta o Eukarisia. Whakaloloto ai na mo ui, te ria rea pau, kua na toki whai. O tua e ko mafi neke ngauhi ake e mea fua pe mehe ataloa. Pe hiri ono whotoa e fuoni vesin, pia mo e whakatupu e tangata i o i mis. Nā ke toki ngā rofa pe whoki ke hoko ai whewhine ko e tokoni tū mahu o e tangata. Ai o kutu ngai ai kai ke na ke iua. Kai whakataha i ki nao i kakano pe e taha. Pia kuto e mahino le rei mai me iai.
Ahono tae malawa ki whakatakatama ana i ki nawa. Ai mea ko osi whakahoko o taha. E o toa. Nei whakatau tāpui e no whamari e kakai karistiani. Pea ko hoko ia ko e tuha mo oni e whio ko whani a Kristo vea monosia si. O toa e nāke. Pe hoko tāke e tangata mo e whewhine. Ko uhinge whai tāpe ki nā i pe a kakai o māmani. Pena kai whoke more ai tāpua ki ko ia. I he nunua e whokua ngā halape ko e lo maki. I ke hāngai whai whomoa ki o kaunanga ko ingo te mareti mere ki ola. O kwa manaki ke nofo mari. O whakaiwi ia ki o tāpua ki. Pea mau whakatawang ke iloa i beia te ia ai o wha. Kai māwho ki ai merino. O hige ne lawa i o heke a mānanga ki e kauwhewhine koe. O whai hana o whakawiki ki he tohi tāpua. O wha ke whalala i pe kia te ia hana huse pāni ki te vita o lui whinau. Pea ke nā whi whakaapa. Pea ke ne whakaapa i mo o whai. Pea ke ne toka manatua i pe o tuha e tuunga kuna iai i anga o ena nofo i laloni. Pea moe ne whakaamu koe, ne whai e se su mahano siasi. Ka ngai tuunga e eiki. O tunga ia e mautangi mamahi ato. Ka wange tu maua e ongo me ani he tui o kumooni. Ka e maafoki e whakaongo ki o ngai whekau. Io. O whapege na tauhi maoni on. Ki e na whewhuakawa aki. Ki na whamoni a Kristo i e au e katai furibe. Ki na mui mui pau. Ki ngahi mea ku tuu i ona ongo lelei. Tuku ke monu ia hona api, tuunga ia ana whana whanau. Ka tēnā oange whoki, ka tēnā tolu, ha whai taki anga kurerei. I o tawange ke nā moku i fuoroa i he māmani. Ke nā māta ai whanau, a ena whanau. Te aka o ka hiri a tamai o tua. Ke nā whakatoa au sia i rewa e mo uri o taingata i langeni. Ma o kore no hufanga, ia Sesu Kristo o alo ka kopau eiki. O take tau te whake a moe peri no Kristo tire no wau ka ofa koe o reke whakahaha o mo whiawhia i o mo ia moa ska pahoka terewa ki he whamiri tawange a whia te motolo eiki Pea ke le awhi o puti a te koe. tau te whake a moe peri no Kristo.
Te o tua koe tamai tai ngata. Tau hiangi. Te mareti me le kiola. Kai mā te vita urui whinau. Ke na maunga nofo ai be i he na whiofo o whani. Kai nofo lata ai be ai merino a Kristo i hona loto whare. Amen. Amen. Patawangi tāpu kina ki moua i hamo whanau. Te ako homo ngahi kau ngā mea. Te nau whakanonga ki moua. Pe te mo ui vāle lei ai be. Mo i toko taha kotoa be. Amen. Patawangi ke mo ui whakamoni ai be ki e ofa ai otua i māmani. Ka uhi kai mau ai be e ka kai masiwa mo whaingata ia. Hao mo kau ngā mea e lei mo loto tō ia te ki moua. Mo tari fia ki moua ki e loma alari o he wani. Ma kore na uwhanga i Jesu Kristo o alo ka mau i ki. Amen. Ki moa e tā waku whaosi o le whamalo, malo lahi au wira o ito le potoro. Kātaki te wai kapu, ka wai hanga mai o malo lahi au ito ki tā wau wau. Māli o e hau whaka off, no ngahi o wau. Tau toki o ai pe ki te kuto alu ki ai o wai ke he o lava ki le aho o. Wai mo wa, e, i o hian toka. Well done. Ka whakatau paspasi o tantari ka o. Kite o e right mind. You made it now. You did very well. Thank you. Kawangi a whia te putoro ai ki. Me hifa mai e tāwa o tō ma whia tāwa ki ho mo mokui aho ni mo mo tō bewa tamai. Te mo alo, te mo lau mare mare. Amen. Amen. Au whaswa au si. For your mercy never fails. All my life, I will live in your name. From the moment that I wake till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. Stop the show. All my life you have been so good. Hey, mea, Mary, Dola, te maneti. Tau hito, tau tai, wai tau.